Hoy, asa ka paingon? Ato chicken? Ato chicken, ato chicken. Kau, ato chicken. Kau, ato dito, oh, tara. Oh, nawala lang yung chicken. Ano si chicken? Oh, ayun, ikaw, anak. Patay, terus chicken. Ako pumunta na na diha. Abang ignan mo na eh. Tapusan na na eh. Gusto di kubag. Sulod na dito ba? Diyan na lang punta sa sulod. Oh. Ala, hadlo ka pa. Lagi bata na to ikan doon. Ito. Dito rin yung laki ma. Sige. La, ang chicken. Nasa chicken? Ngito eh. Nasa chicken na? Kubag na nila. Kubag. Nasa si chicken. Dili dito sulod. Nasa Kamay na tayo. chicken. Aha, mahubo si EJ. Aha, sige lang. Parang juga chicken na. Aji, kinangit Aji. Lala, Oo. Ito kay dito, hindi ka mapaldi. Nakatan mo yung mga po. Ito tayo. gatin nila lang bata. Murag kurik oh.